Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa 1:30 wa wĩoo ũmũnthĩ wa kwambĩlĩlya wa ĩtukũ 1 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa vonthe vala watindĩla nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũmanyĩthye maũvoo tondũ tũkumbanĩsye kuma Ũkamba, isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na maũvoo makonetye mathaũ. Eka twamba kũnengelelya amwe katĩ wa maũvoo ala tũkumbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkumbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa aka Masakũ Kamene Kasimbi kwenda IEBC yũmbanĩsye ũnyuvani wa 2027 nesa. President Ruto kumya ũkany'o kwĩ amũika ala meũtũmĩwa kũlw'a nduuthĩ nĩ ateti. Aĩmi kũkũlw'a makumbatĩlye nĩma ya kũnyithya mĩũnda vandũ va kwĩkwatya mbua. Na minista wa kĩsomo Julius Ogamba kũweta silikalĩ ta ĩseũvĩtye mawĩa kwa amũika. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ, nĩkwĩthĩĩtwe kĩla ĩvinda mbũlĩ iyumĩla maũmbanonĩ me kĩvathũkany'o makonetye ateti na kwĩthĩwa na nduuthĩ. Na ĩndĩ nĩvo tũũkũlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wĩona nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa kũmina mbũlĩli ila itũmĩkaa nĩ ateti kũlw'a nduuthĩ syathĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o? We wona nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa kũmina mbũlĩli ila itũmĩkaa nĩ ateti kũlw'a nduuthĩ syathĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o? Tũtũmĩe woni waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtũsyaĩĩsya ũĩ, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo o ũndũ ũmwe na mũthyanĩ waw'o. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũyumbe wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kasembe nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, kwĩyũmbany'a nesa kũtwaĩĩsya ũsakũani wĩ na umĩlu na aki mwakanĩ wa 2027. Kasembe aneena kũya mĩtambonĩ kyathĩnĩ kya kũtuva amanyĩw'a ma masomo ma kompyuta, vala waweta kana mathĩna ala monekie nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini mwaka ũũ nĩ wonany'o wa ũvalũku wĩ nzama ĩno, na vai vata ateti makanyamaaw'a kana ũsakũani kũlikĩlĩĩlwa nĩ nzĩa syĩ ũtee wa mĩao. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo. Joyce Kasembe aweta kana ũsakũani mũnini ũla ũvĩtie wĩ mũtiani kwa nzama nyuvani na mĩvaka, IEBC, na wonany'o wa mathĩna ala makũsĩwe nthĩnĩ wa ũsakũani ũyũ nĩ nzeve ĩte nzeo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. IEBC, this was just the beginning. And I wonder kama ulikuwa na hizo vituo zikiwa chache hivi, what will happen? Because lazima tu avoid mambo ya attacking na mambo ya goons na mambo ya ku make sure kama ni watu wamebebwa, hao ndio wanachukua kiti. Lazima stand firm na elections zifanyike vile they are supposed to be done. Vailĩ ananetambĩa kwona ateti maivĩngĩswa ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kana ya ũkũna kura, kĩndũ kĩla weta nĩ ũvathũkanu na mwĩao, na ateti mena ũthasyo wa kwĩkũnĩa maleve na ũkũna kura vate kũvĩngĩswa. Yes, tuliona kwa TV and especially pande ya Malava. Kuna mheshimiwa niliwitness na nikaona pia kwa nini zikicirculate wa kule nini, anaitwa Mheshimiwa Kalasinga. Nyumba, biashara yote ime nini chini, imevandaliziwa in the name of ana support an independent candidate. Lazima tukue tukielewa kana kwamba this is politics, we are a democratic country and everybody has a right to support the person of their choice. O ĩngĩ iweta ene nthĩ kũvatwa kũlika isesenĩ sya ũtalĩla kura nĩ wonany'o ũte mũseo na nĩ kĩndũ kĩtonya ĩkĩa kĩw'ũ kingĩ kwĩ ene nthĩ ala nĩ akũni ma kura. Kana ĩla nzama ĩno ĩtwaĩĩsye ũtali wa kula kũlikĩlwa, ĩweta kana ve vata ĩthĩwe na ũsesei mwĩanĩu. Kwa hivyo kwa IEBC, lazima mulainishe. I was an observer na nikaona milango na dirisha zikifungwa. When you close those windows na watu wako ndani na wanahesabu, we start asking ourselves questions. Ni nini inafanyika hapo? Wacha ikuwe free, na kama ni free and fair, fair. Sioni ni nini itaenda kufichwa hapo. Let us follow order. Wale wako supposed kuingia ndani waingie ndani, na hatutaki fujo. Make sure you collaborate with the police, which is the security. Muhakikishe kuna usalama in all places. Hata wananchi wakikuja, they feel safe. I experienced it, I saw it, na nikajua kama 2027 itakuwa hivyo, vurugu zitakuwa na watu wengi hawatatokezea wakapige kura. Let everybody get their opportunity. Mkuwe guarded, mkuwe na whatever it takes, machinery yote, ndio mambo ya elections ikuwe vizuri 2027. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ongela kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩũkwatĩtwe mũno kwosela kĩvĩla kya ũpresident va Kenya, na ve vata ene nthĩ maendee na ũngama nake na kũmũkwata mbau. Tuliona vile siasa zinaendelea. Mimi nikipongeza Wiper team for garnering hii kiti ya Mumbuni North Ward kupitia Mheshimiwa Kisoi, who I congratulate. He was able to stand firm na the backup of everybody in Wiper, starting from the governor, has brought us this seat, and I do not take it for granted. Tunaivunia kwa sababu tunaelewa kana kwamba the coming president 2027 will be His Excellency Kalonzo Musyoka, na lazima tumpatie backing. Kuma mĩtavonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwaumya ũkany'o kwĩ atongoi ala meũtũmĩa amũika kũlw'a nduuthĩ, kwananga malĩ kana kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Ruto nĩwaumya mwamũlo kwĩ inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja aĩkĩĩthye kana ala mekwĩkon'ya na syĩko ithi nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũkomanw'a na mĩao. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Mũthenya ũmwe ĩtina wa nduuthĩ kũkũswa kanisanĩ wa PCEA Kariobangi North ĩla ĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ũnavikĩte ũthaithinĩ, ũthaithi ũivalaanw'a kwa masaa kauta, ĩtina wa kĩla kĩnawetekana ta volisi kwĩtha manekisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi kanisanĩ yu, President Ruto nĩwesa ũneenea ũndũ ũsu. Do solemnly swear that. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũmina maũvundĩsyo kya machief na anini moo kĩsionĩ kya National Police College, Embakasi, kaũndĩnĩ ya Ilovi, nĩwaweta yu mayĩtĩkĩla mbũlĩli syambĩĩe ũtũmĩwa nĩ ateti kũete ithokoo nĩ kenda kwĩyĩuna kĩsiasa. Aiweta Kenya nĩ nthĩ ĩtongoew'e nĩ mĩao. Tumekubaliana ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Nĩwamwenda kwa mĩtũkĩ inspector wa volisi Douglas Kanja kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũmanya kĩla kĩnaendeeie kanisanĩ ũsu, na ala manakoniw'e na ithokoo ii mayosa matambya mai ma kĩmĩao. Aiweta ĩĩ ta aivũ nene na mayĩtĩkĩla ateti kũtũla mĩao. Nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. The most important issue we must deal with in the next few months is to make sure that, Your Excellency, we deal with the issue of goons across the country. And I must say this, Your Excellency, this must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. And you know, Your Excellency, our IG and the security sector cannot condone that behavior. And what we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. And I believe that, Your Excellency, you will get results the way you directed the IG yesterday. You will get results to ensure that those who are behind carrying goons to meetings, to paint security sector and to paint these officers in a bad light shall be dealt with and they will face the law. President nĩwaweta kana maũndũ ma ũkwati mayĩendeea nthĩ yĩ na ithokoo sya mũthemba ũũ, na yu nĩ ĩvinda ĩvikie kũĩkĩĩthya mũuo kĩla vandũ nĩwatumanw'a na kũminana na mbũlĩli ila syendaete ithokoo. Maneno pia ya gender-based violence. We must be a society that is sensitive to all of us. Women are our mothers, they are our sisters, they are our wives, they are our daughters, and we must protect them. There is no doubt about the critical role that the chiefs and their assistants play in our country. They are the frontline government administrative officers and can be found practically everywhere, from the largest to the smallest administrative stations nationwide. Mbele yao, Mheshimiwa Rais. Joseph Githangi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Basic training katika Bishop wa makanisa ma Full Gospel Mwingĩ, Samuel Kathita, nĩwaweta kana makanisa nĩmaĩlĩte kũnewa ndaĩa na ũthasyo wa kũendeesya ũthaithi vate kũlikĩlĩĩlwa. Aineena na Vilingi wa Mauvoo, Bishop Kathita nĩwaumanĩa kĩko kya kũkũnĩwa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kwa athaithi kanisanĩ wa PCEA Kariobangi ya ĩũlũ kwĩoo. Aiweta ateti nĩmaĩlĩte kũvetanga ũteti na nduuthĩ kanisanĩ, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ na mũno amũika kwĩvetangana na kũtũmĩka kũvalaany'a mbũmbano sya kanisa. Osia Kĩmanzi nũkũelesya. Aineena na Vilingi wa Mauvoo, Bishop Samuel Kathita nĩwaumanĩa kwa vanene kĩko kya kwĩkĩwa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kwa athaithi kanisanĩ wa PCEA Kariobangi ya ĩũlũ kwĩoo, kavindanĩ kala mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ũnavikĩte kanisanĩ ũũ ũthaithinĩ. Ayasya kana kĩĩ nĩ kĩko kĩtaanĩwa kũsiwa kanisanĩ kũno, aikũlya ateti ngalĩkonĩ ya silikalĩ na ĩla ya ũlei kũnenga kanisa ndaĩa. Yĩsĩ andũ aa manakũnaa andũ asu tear gas manatũmĩtwe nũũ? Nĩmo maneetũmĩte ĩ, kana manatũmĩtwe nĩ mũndũ ĩ? Nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩonany'a kũlea kũkĩa Ngai na kũlea kũkĩa vala vandũ vatheu. Ĩkanisa nĩ holy ground. Atongoi ma siasa, ma ũpinzani na ma silikalĩ. Yuyu ĩkanisa ĩyakawa nũndũ wa siasa, yakawa nũndũ wa kũthaithĩa Ngai. Kwoou yuyu silikalĩ nĩnenge makanisa ndaĩa, na andũ ma ũpinzani namo mainenga makanisa ndaĩa. Nethwa natavany'a me siasanĩ, maikola kũtavany'a malike siasanĩ, nĩ kana kanisa wĩse ĩthĩa ũina siasa. Kavindanĩ kau, Bishop Kathita nĩwasya kana ĩkanisa nĩyanĩe ũnengwa ũthasyo wa kũtwaĩsya maũndũ mayo vate kũlikĩlĩlwa nĩ ateti. Ĩvinda yĩĩ nengei kanisa mwanya yĩthaithe Ngai o nesa, nũndũ ĩkanisa nĩyo yĩnyuvaa atongoi, na nĩnatatie mũno yanyuva atongoi. Kĩla vandũ veũwetanĩw'a na Ngai nĩvaĩlĩte kũnengwa ndaĩa. Ekai kũtw'ĩka makanisa ta ndũnyũ, ũkesa ĩthĩa we wenda ũkwĩkya tear gas o ĩla weesilya. Kĩndũ kyu kyu kĩtyaĩle nthĩ waitũ, na nĩ makanisa ithyĩ nĩtwalea vyũ. O wĩ o vo, Bishop Kathita nĩwaminĩa na ũkũlya ene nthĩ, na mũno amũika, kwĩvetangana na mĩtuo ya kũtũmĩka kũlwa nduuthĩ makanisanĩ na vandũ vake kũkũna kaũ wa kura, ĩndĩ ti wa wanango. Andũ ma mũika nĩmũtavya o ũndũ namũtavisye, kana vinya wenyu wĩ kwosanĩ kwa kula, kwosa kĩvandĩ, nũndũ ĩla ũte na kĩvandĩ, no ta kũna kula tũyĩsĩ wĩ wa nthĩ yĩva. Na ve andũ angĩ metawa ngunĩ, yaani goons, ala kwa Kĩsũngũ metawa goons, nyie Mũkamba nĩmeta ngunĩ. Ngunĩ ĩno yaĩlĩte kwosa kula, ĩkokitaa kwa nzĩa ya ũkũna kula, lakini ti kwa nzĩa ya ũnengwa ũkĩ na vangi, yende ĩkanange ũmbano wa mũndũ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya, kumana na maũvoo asu, nĩvo twenda kwĩw'a mawoni maku. We wĩona isu syĩkwĩtwa nĩ Bishop Kathita, ngunĩ syaĩlĩte kwĩkwa ata? Silikalĩ wona yaĩlĩte kwĩka ata kũmina mbũli ila itũmĩkaa nĩ ateti kũlwa nduuthĩ maũmbanonĩ me kĩvathũkany'o? 20315, ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũĩ, ĩtĩkwĩthĩwa tũikunĩkĩla mawoni maku. Tũisonga na mbee nĩ kana ambassador wa nthĩ ya Israel vaa Kenya, Gideon Bear, nĩwakũlya aĩmi vaa Kenya kwĩka kwĩkwatya mbua nĩmanĩ yoo na vandũ vake maikumbatĩlya nĩma ya kũnyithya. Aineena mũũndanĩ ũmwe ũla ũtũmĩaa nĩma ĩĩ ya kũnyithya ungu wa ũtethyo kuma nthĩ ĩsu ya Israel, ũtũinĩ wa Ngomano, wodi ya Masongaleni, kaũntĩ ya Makueni, ambassador ũũ nĩwaweta kana kwa oyu tũyĩsa kũendeea kwĩkwatya mbua, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna moalyũku manene ma nzeve. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala watambũka kĩsionĩ kya Ngomano wodinĩ ya Masongaleni Makueni kũthũima ũmwe wa mũlati ũla nthĩ yake ya Israel ĩkwatĩte mbau wa kũtũmĩa mwaki wa sola kũkũna kĩw'ũ kũng'ithya malĩu mĩũndanĩ. Gideon Behar nũũta mbanda ya kũng'ithya nĩyo mũkũlũ wa kũmina thĩna wa lĩu mũno kwa isio ila aĩmi mekwatasya mbua ta isio ii sya Ũkambanĩ. The most urgent need today in Kenya, also in Africa in general, in Israel, is to move into irrigated agriculture. The time of rain-fed agriculture is almost over because of climate change. And as the time will pass by, we will see how rain-fed rain is declining, the patterns of rain are shifting, and we need still to grow our food. We need to eat. And the best way to do it is via irrigation, drip irrigation with solar panels, with solar pumps. This is the way to do agriculture and to support the small farmers, the small holders. They make the backbone of farmers, of agriculture in Kenya, in Eastern Africa. Ũvĩndũku wa nzeve nĩ kĩtina kĩnene kĩmwe kyothothetwe kũoleka kwa iwango sya mbua isionĩ kĩvathũkany'o ta ii sya Ũkambanĩ vala ikwata mbau mbanda ĩĩ ya kũng'ithya kũtũmĩa mĩtambo ya sola. Waweta mĩtambo ĩno nĩtonya kũsesea malĩu kumana na sua ya ĩmwe kwa ĩmwe na ũngĩ ũtũmĩi wa mashinĩ sya kũkũna kĩw'ũ ila ithokoanasya mawĩthyũlũlũko. Drip irrigation based farming with solar power for the dry and semi-dry areas of Kenya. This is one of the main responses for the climate crisis today. On the other side, we can see experiments of agrivoltaic field, a field that uses solar energy to pump water, and underneath the panels they grow tomatoes, they grow other kinds of vegetables. So this is an excellent example of Israeli technology in work, in cooperation with the University of Arizona and many other partners. Mary Kĩvinda nĩ ũmwe wa ene nthĩ ala mekonete na mũlati ũũ wa nĩma kĩsionĩ kĩĩ kya Ngomano wodinĩ ya Masongaleni kaũntĩnĩ ĩĩ ya Makueni. Nĩtũsomete varieties mbingĩ tũkamanya ĩno nĩyaĩle kwĩka nesa kũu kwitũ Masongaleni, ĩno ndikwĩka nesa, ĩno nĩ affectiawa nĩ mĩdudu, ĩno ndi affectiawa. Tũnaĩ na manyanya varieties 13, lakini itano inaĩ nzeo. Na nĩnaumisye ũsyao mwingĩ, around tani 3,000 na kwambata, ambapo nĩtwasyoka twavanda ndengũ, na yu syĩ mĩũndanĩ already tũnengiwe twavanda nĩ this center, na yu nĩmwene kwĩna meloni. So nĩasya ĩtũtwaĩte vaasa. Ithyĩ myaka ĩlĩ ĩtatũ yũkĩte, ngavana akoka kũethya kĩla nyũmba no ndikirii nthei sya ũsoma. Mũtongoi TV kuma Masongaleni Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Minista mũveani wa kĩsomo Julius Migos Ogamba yu aweta kana silikalĩ ungu wa walany'o wa bottom up nĩendeeye kũseũvya myanya ya mawĩa kwĩsĩla waki wa nyũmba sya thooa mũnini, ũseũvya wa syĩndũ na ũkwati wa mĩtandaonĩ. Aineena kyathĩnĩ kya kũmina masomo kwa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Eldoret National Polytechnic, Ogamba nĩwakũlya amanyĩw'a ala meũmina masomo maikekale meteele kũandĩkwa ateo malike mawĩanĩ na ũtũĩka kana viasala. Meshack David ena maũvoo. Ogamba aineena kyathĩnĩ kya kwĩkwa ngovia kwa amanyĩw'a sukulunĩ wa Eldoret National Polytechnic nĩwaelesya kana nthĩnĩ wa mũvango wa bottom up economy, silikalĩ nĩseũvĩtye mawĩa kwĩsĩla mĩvĩa na mĩlatĩ kĩvathũkany'o. Ĩvo mũvango wa nyũmba sya thooa mũnini, ũtandĩthya wa kĩ-ũmũnthĩ, na ĩngĩ kwĩsĩla makambuninĩ. Aiweta kana mawĩa aa maingĩ nĩ ma kũthũkũma na moko, na amũika no mayandĩke vandũ va kweteela kũandĩkwa. Aimathuthya ala makwĩkĩawa ngovia kũseũvya myanya ya mawĩa no kana kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Under the bottom-up economic transformation agenda, we are accelerating job creation in key sectors such as affordable housing, manufacturing, the digital economy, and the creative industries. TVET stands at the heart of this agenda because it is the primary pipeline for skilled manpower needed in infrastructure, technology, and beyond. This is why we are working hard to ensure that there is quality and relevant training in TVET to ensure that TVET graduates are effective contributors to the national economy. I wish to take this opportunity to challenge the graduating class of 2025 to go out into the workplace. place and create opportunities. Do not simply wait for employment, but be entrepreneurs, be innovators and problem solvers. Kũkũnĩa maũndũ ma kwaĩwa mbesa masukulunĩ kana capitation, Ogamba nĩwaelesya kana kĩĩ kĩendeea kwĩthĩwa kĩndũ kya vata na kũnewa ũito. Ayĩkĩĩthya kana vai mũmanyĩw'a o na ũmwe ũkwĩsa ũkosa masomo nũndũ wa kwaĩwa nĩ mbesa sya masomo. There is no doubt that capitation, scholarships and support via the Higher Education Loans Board must remain essential pillars of equitable success. Through these mechanisms, we are ensuring that no Kenyan youth with talent and drive is locked out of TVETs simply because of financial constraints. This support and investment in the TVET subsector is deliberate and strategic. Ogamba aineena kũkonĩa ũnyivu wa alimũ masukulunĩ, nĩwasya kana ũũ nĩw'o thĩna ũla mũnene. Ayĩkĩĩthya kana alimũ 2,000 nĩmaandĩkiwe nĩ silikalĩ kũsomethya nthĩnĩ wa imanyĩsyo 242 sya TVET. Aielesya kana silikalĩ nĩyĩkĩte kĩthito kũandĩka alimũ mbeange, no kana kũkitana na thĩna ũũ. One of the biggest challenges in TVET has been the shortage of trainers. The government is prioritizing the recruitment of additional trainers in the immediate term to bridge the shortage and ensure that our institutions have enough trainers to support the growing population. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Nĩ mũvea Meshack Nzei, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, wĩona nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa kũmina mbũlĩli ila itũmĩkaa nĩ ateti kũlwa nduthĩ syathĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube? Nĩona mũndũ kwa syĩtwa wa Jeremiah Kĩmeu asya ndĩ na kũtwĩloela e Kigali, nĩ mũvea na nĩtwenda kwĩw'a mawoni maku. Alfred Mũtukũ easya maĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ makwatĩkana na maitwawa kotinĩ. Nake ũngĩ akasya, woni wakwa nĩ kana silikalĩ yose atũa kali mũno kwa andũ ala makwatĩkana mayũlwa nduthĩ. Asyĩtawa Kaluma Malingi kuma Ngutani Mwingĩ. Na ĩndĩ kwĩsĩla naw'o ũtũmani mũkuvĩ 23915, ve mũndũ kwasya, woni wakwa nĩ kana Ruto na Murkomen nĩ kũkenga wananchi nĩmekũmosya matambya. Ũsu nĩ ũvũngũ, no mo mesĩ ũvoo ũsu wa mĩkola. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. We naku wĩasya ata? Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩloela ũĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Andũ ma Makueni, nĩmũnetisye ũiiti, nĩtwaũete vakuvĩ na vala ũĩ, mũomonĩ kwaku. Kwa kĩtumi kĩu, wakana wa matukũ 4, mweinĩ wa 12, tũkeethĩwa tũiitĩa mũkaawanĩ wa Mami Hotel, mũsyĩnĩ wa Wote, na ũnĩ wake matukũ 5, tũyĩamũkĩa mũsyĩnĩ wa Emali, nthĩnĩ wa Eden Mall, first floor, ĩla yĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya Shell. Umĩlai kwa wingĩ mũkwate ũiiti. Ndũketĩkĩle kũya sikũkũ wĩ na kyalya, nũndũ vaa Nature Vital Wellness Center tũnengae ũiiti ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui na malelũ nĩyĩendee kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũseũvya mĩao ĩla ĩkwĩthĩwa ĩilũnga ũkui wa tuk-tuk na kũmina syĩko sya makundi ma kĩ-ũng'endilĩ kũitũmĩa kũmoyĩa ene nthĩ kana kũtwaĩĩsya syĩko itaĩlĩte. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene tuk-tuk, minista wa ũkui, malelũ na maũndũ ma mbanga kaũntĩnĩ ĩsu, Daniel Manyala, nĩwaweta kana nĩmekũkonya ene ianda maũndũnĩ ma ũkui kũseũvya mĩao ĩĩ vamwe na tuk-tuk syonthe kũandĩkĩthw'a na kambunĩ sya insurance nĩ kana kwaĩlya ũkui. Angelina Mose ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala methĩwa maivingũa sacco nyanya sya tuk-tuk kauntinĩ ya Mombasa, Daniel Manyala, na ũla nĩ minista wa ũkui na malelũ, nĩwaweta kana walany'o ũũ ũvanĩte kwaĩlya ũkui na kũkitana na ing'endilĩ kwĩtũmĩa tuk-tuk ii na kũendeesya syĩko itaĩlĩte. Lakini vile vile tunajua kuwa kuna baadhi ya watu ambao hawana nia mzuri, wenye wamechukua advantage na kutumia vyombo vya tuktuk kwa njia isiyofaa. Kuna watu tumeona ukosefu wa usalama saa ingine, kuna watu wamenyang'anywa simu katika tuktuk, kuna watu wamekuwa robbed, na hii ndiyo mojawapo ya vitu sisi kama serikali tunajaribu kuitoa ama kusimamisha ama kueradicate. Tumekuwa na vilio mbalimbali, tumekuwa na malalamishi mbalimbali kuhusu tuktuk, lakini kutojua ya kwamba hivi sasa tuktuk ndio wanaongoza katika kuajiri vijana wetu ama ndugu zetu, wazee na kina mama katika Coast Province. Nũkũweta kana yu ĩtina wa tuktuk ii kũandĩkĩthw'a na sacco makanengwe nzĩa kana route ila makwĩthĩwa maitũmĩa vala ikethĩawa livakĩtwe na langi na kũnewa namba yĩ mwanya ya kwonany'a kĩsio kĩla ikethĩawa iikua ene nthĩ. Sisi kama serikali ya kaunti ya Mombasa, mnamo Januari tarehe 1 mwaka ujao, basi tutaanza kufanya kazi moja kwa moja na masacco za tuktuk, na nyote kama wenye tuktuk mnatarajiwa kuwa wakati huo mshajiunga na masacco zilizoko sasa hizi nane, ama msha form zingine ambazo mtakuja, alafu mtapewa route na NTSA na tutaweza kufanya kazi kwa rahisi. Yu mũvĩa wa NTSA nĩwathana kũthũkũma wĩ mwamba na atwai ma tuktuk na kumya maũvundĩsyo me mwanya na ala makwĩthĩwa mayaĩlya ũthũkũmi woo malelũnĩ. So we are happy to see them come together and form the SACCOs as it is stipulated for them. That way, as government, we can be able to license them, to regulate their operations, and to bring order in the industry. So we are happy to be here to see them do this today, and we encourage all those others who have not formed SACCOs or who have not joined the existing SACCOs to do so. That way they can be able to operate legally as public transport operators. As NTSA, we shall continue to engage with them like we have done in the past, to sensitize them on road safety activities, road safety behaviors, you know, how their drivers are supposed to behave on the road when they are carrying passengers. And we are enforced together with the police, so we are here to wish them well and to witness this launch today. Thank you. Kwa hivyo, kama serikali, tunaunga mkono, tutafanya kazi na wale viongozi. Ndio hiyo sekta ya tuktuk ambayo inatupatia usafiri wa haraka kabisa Ukipanda tukutuku inakupeleka mpaka kwa mlango wako. Usalama unaimarika na biashara pia inaimarika. Kwa hivyo ni mpango mzuri, tutauendeleza, tutafanya kazi na wale viongozi kwa hiyo sekta, ndio tuhakikishe hii sekta ya tuktuk imeimarika na imekuwa sekta ambayo inategemeka kwa hali ya usafiri. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũkwata mũthĩnzĩo kwondũ wa kwĩthĩwa neyo kaunti ĩla ĩtongoetye kĩũthũkũmi kwa mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, ovisa mũnene mũveanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Lawrence Maingi nĩwaweta kana ũsindi ũũ umanĩtwe na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Gavana Wavinya Ndeti kwĩthĩwa yaĩlĩtye ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Maingi aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩsionĩ kya Masinga na vala waweta kana silikalĩ ya Gavana Wavinya Ndeti nĩyĩyumĩtye kũendeea kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ ũndũ vaĩlĩte. Kaunti yitũ ya Machakos nĩnanengiwe mũthĩnzĩo kana award ya ala mesĩ mũno ve institute yĩtawa Institute of Human Resource Management, na Institute of Human Resource Management no yũngamĩe mĩvĩa ya human resource kana ũvoo wa ĩla yĩtawa capital ya human capital. So human capital na athũkũmi na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na nĩũngamĩte athũkũmi Masakũ, kaunti yitũ, ũtongoinĩ wa Ngavana Wavinya Ndeti, tanewa award ya kwĩtha ti the best county katika management ya human capital. Twalika kaunti ya Machakos, ndiwetwa kwa vanini ta athũkũmi, na nĩ sure vaa ve athũkũmi matonya witness kĩu. Silikalĩ ĩla naĩvo mbee tũtanoka silikalĩnĩ ya Masakũ, athũkũmi maitũ ona mainethaa na medical cover. Athũkũmi maitũ mainethaa ona ĩla yĩtawa WIBA. Mheshimiwa Mwandisi nĩsĩ nũsyĩsĩ. Na ka imagine, yu ta yu twĩna bill ya over 50 million ya andũ maũmĩie between 2013 kũkũvika before 2022, kana around there about 2022, nũndũ wa kwĩtha andũ asu maũmĩie me mawĩanĩ na mayĩĩvĩka nũndũ vai budget na vayaĩ insurance ya kũĩva andũ asu. So syĩndũ imwe ila situmie tũnengwa award nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu nũndũ wa kũete transformation ya mũthemba ũsu. Yu vai mũthũkũmi wa Machakos County ũte na WIBA, vai mũthũkũmi wa Machakos County ũte under medical care. O ĩla ve ngayaĩ mbingĩ no twĩw'aa ti at least na ĩtũvingĩte metho. Na ngayaĩ mbingĩ yĩuma nũndũ revenue ĩla yĩvo ti enough. Lakini tasyoka revenue tisyoka ũla mũvuko wa mwene nthĩ. Ngũlya aheshimiwa ala me katika national, silikalĩ ya national government ĩendee na support devolution. Ya support devolution more, counties iketha na more money, na iketha itonya kũ administrate syĩndũ mbingĩ kũ nthĩ, including development. Sometimes, waũka ũkethĩa na mbesa mbingĩ syĩlika katika employment. Ona kau, ũmbanonĩ ũsu tũnanĩvo twĩnewa award, tũnaĩ na principal secretary, na nũnaneneio syĩndũ isu naneneio wa ghost workers. Isu syo syĩndũ imwe ila twenda kũimprove katika kaunti ya Machakos. Machakos vai ghost workers. Nĩũkũtavya vai ghost workers, nũndũ kĩla mũndũ w'onthe wa Machakos County aĩvawa kwĩsĩla payroll ĩla yaĩlĩte. Barabara kabisa, nĩ sawa semba iwanzani nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ va mĩtambo ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba Nyambita Dini Linzemo. Tambĩĩa na mathaũ ma ikombe kya Wavinya Cup, vala ĩndĩ ala motetea ũkũmbaũ kĩkombe kĩĩ kya Gavana Wavinya Cup nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ, ala nĩ kĩlavu kya Katwanya Falcons, nĩ masongie na mbee kĩwangonĩ kya kaunti ĩtina wa ũtandĩka kĩlavu kya Wolves FC ũtalo wa mbao 4 kwa 2 kĩwangonĩ kya sub county. Nthĩnĩ wa sub county-nĩ ĩsu ya Matũngũlũ, nakyo kĩlavu kya Katwanya Queens nĩkĩsongie na mbee nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya kaunti ĩtina wa ũtandĩka kĩlavu kya K Royal Sales ũtalo wa mbao 2 kwa 1. O tondũ ilivoti tũkũmbanĩsye vyatayo. Mathaũ ma ikombe kya Gavana Wavinya Cup nĩmathelile nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya sub county kwĩ wikendi. Nthĩnĩ wa sub county nĩ itatũ, twĩsisya a mosũngĩo. Nthĩnĩ wa sub county-nĩ ya Matũngũlũ, timu wa Katwanya Falcons nĩwendeeisye nzyĩma kwa kũsonga na mbee nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya county level, ĩtina wa ũtambũla kĩlavu kya Wolves FC mbao 4 kwa 2 nthĩnĩ wa fainali, vala ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, timu wa Katwanya Queens nĩw'o ũsũngĩo na mbee kĩwangonĩ kya county level. Ĩtina wa ũtamũla mbĩlĩtu sya K Royal Starlets mbao 2 kwa 1 nthĩnĩ wa fainali. Kitu ya kwanza ni kuthank God kwa sababu amekuwa mwema kwetu, tumekuwa washindi. Ya pili, my teammates. Ya tatu, Coach Matata and Coach Grace. They have been great to our lives. Ingine, tunaambia governor, thanks. Tumekuwa occupied, alafu bado tuko na madoo, si ndio? Game haijakuwa rahisi, but tumejikaza tu tukawin. Game imetoka poa. Alafu sasa, tunaambia the defending champions huko county, tunakuja. Tunakuja. Na twĩkũya metho sub-kauntinĩ ya Kangundo, timu wa Kĩkambuanĩ FC nĩw'o ũsũngĩo na mbee kĩwangonĩ kya county level, ĩtina wa ũtamũla kĩlavu kya Kawethei FC mbao 4 kwa 3 nthĩnĩ wa fainali. Tumeshukuru sana kwa tournament yenye tumeandaliwa na gavana wetu Wavinya. I think for some time tumekuwa na gavana wengine na hatujaiona vitu kama hizi. So tunashukuru sana na tunamwombea aendelee kutuletea, aendelee kuinua vijana kwa mpira na wasichana pia. Na mbĩlĩtu sya Kakuyuni Starlets maisonga na mbee nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya county level. Mũthya sub-kauntinĩ ya Kathiani, ivĩsĩ sya Kathiani Eagles nĩsyo isongie na mbee kĩwangonĩ kya county level, ĩtina wa ũvinga ivĩsĩ sya Mwang'a FC mbao 1 kwa vathi nthĩnĩ wa fainali. Nasyo mbĩlĩtu sya Kathiani Queens maisinda ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu na kũsonga na mbee kĩwangonĩ kya county level, ĩtina wa ũtamũla mbĩlĩtu sya Nzaikoni Starlets mbao 8 kwa 7 nthĩnĩ wa mĩkwayũnĩ ya penalty. Mathaũ aa mekwatw'a ũsonga na mbee kĩwangonĩ kya county level. Na tũisonga na mbee kana draw ya mathaũ ma kĩkombe kya Wavinya Cup kũtwaiwa nĩ serikali ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mathaũ nĩmavanĩĩe kũtwaĩsya walany'o wa kũsakũa ũndũ timu ila isindie mechi syĩ kĩvathũkany'o ungu wa walany'o wa Gavana Vinya Cup syĩthwa sithaũka kana draw kyumwanĩ kĩĩ. Ũu nĩ kwĩanana na director wa mathaũ kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Onesmus Ituo, ũla waelesya kana timu ila iminĩte na ũthaũka mechi nĩsyokethetye nĩ kana niminĩte na kwongeleka kwa ũtũĩka kwa athaũki. Tondũ livoti tũmanyĩw'a nĩwe Daniel Mwongela. Director Ituo na andĩki ma maũvoo nĩwaelesye kana walany'o ũsu wa ũtwaĩsya draw ũvanĩĩwe ũtwaĩsw'e kyumwanĩ kĩĩ katĩ wa timu syonthe ila ivikĩte kĩwango kya sub-county nĩ kenda kũsakũa ũndũ timu syũthaũka mechi ila syĩ mbee. Nĩtawa Onesmus Ituo, Director Sport and Youth Machakos County. Nenda kwasya the third edition of Governor Vinya Cup nĩvikie nthĩnĩ ya kĩlele kana tũkie at the tail end ya kũminũkĩĩlya ĩla tũminie kũthaũka the inter sub-county level, na twamina sub-county level, yu tũenda nthĩnĩ wa draw. Ne draw nĩyo ĩvangĩkĩtwe kwĩkĩka mũthenya wa Wednesday at White House, nĩ kana wĩthĩe nĩtwanyuva the finalists ala makoka kũthaũka, na draw ĩkũnawa na nzĩa ya kũtosa a coin, nĩ kana wĩthĩe kĩla team ndĩnasya ĩtũmĩnengani ya team ĩla ĩthaa ĩ serious, kana team ĩla nzeo mbele ĩngĩ. Kwoou mo athaũki, teams captain nĩmo makenyuvĩa through a draw, through a tossing a coin, kana wĩthĩe kĩla ũmwe nĩwakwata competitor wake. Tũyũka next Saturday tũtonye kũthaũkĩthya twĩmĩta inter sub counties kana the Great Super Nine, ĩla ĩkavĩta all the nine sub counties. Kuma vu tũtonya kwata mũshindi, ashindi ala makoka ũkombea the 1 million matukũ 13 December. Nĩwaelesya kana vasianĩw'a na mĩsimu ĩla ĩngĩ ya Gavana Wavinya Cup, mwakanĩ ũũ veoneka amũika mena ũtũĩka wa ũtheeli wa ndũlyu, vala waelesya kana nĩmaendee na ũnũa inengo syoo. Generally, the third edition ĩno ya Gavana Wavinya Cup ĩthĩiwe mũvĩla twasisya nĩtwonie onthe i teams 650. Game ndĩw'aa ta ya the last two editions. Athaũki, coaches na team managers onthe nĩmokĩlĩlye mũvĩla woo in terms of discipline, in terms of consistency, in terms of also owning the game. We really appreciate. Na onthe menthaa mena appreciation nene mũno kwa Excellency the Governor, nũndũ all of them methĩwe me kitted na manengetwe mũvĩla na maka provide refreshments. Kwoou twĩenda kwasya ano masindie mokĩte kwa Super Nine meyũmbanie. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. Na mũthya nĩ kana timu wa Kenya nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maũ ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu wa Harambee Starlets nũminie nesa mathaũ elĩ ma kĩũnthantha na nthĩ ya Algeria kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya mathaũ mokĩte ma kĩkombe kya WAFCON vaĩle matana Africa mwakanĩ tũkĩte. Kenya yaisye ĩthaũ ya mbee kwatandĩkwa nĩ nthĩ ĩno ya Algeria ũtalo wa mbao 2 kwa 1, lakini kwĩ ĩyo makũna draw ya mbao 1 kwa 1 nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya mũsyokeanĩo ya kĩũnyanya. Aineena kocha mũnene wa timu ĩno wa Harambee Starlets, Beldine Odemba, nĩwaweta kana mathaũ asu elĩ nĩmotetheesya vanene timu ĩno kana kũkwaĩlya nthĩnĩ wa kũla kwĩna maweku mbee wa kũsyokethya mathaũnĩ aa ma kĩkombe kĩĩ kya WAFCON ĩtina wa ĩvinda ya myaka 10 mĩvĩtu. Ĩlivoti ĩthiata ũyũ. Game imekuwa poa, tumepata chances, unfortunately hatuja give the result yenye tulikuwa tunataka, but going forward we will correct on our mistakes. So ni ku work tu on our mistakes and kuzidi ku improve. Najua tutakuwa ready more. Two friendly matches, we lost the first one. We drew the second one. It could have been better because from the first one we took a lot of lessons. We worked on them, and it could be seen that we were giving our best to make sure that we capitalize on the opponent's weakness and we do our best where we can do. We're grateful that we were able to get again another goal. We were hoping for a win, but this shows us that there are some things that we still need to work on, especially on mental toughness, on mental preparation, and on a lot of concentration, especially in the dying minutes. And immediately we score. It could have been seen that when we score, sometimes opponent, we struggle again against the opponent to come back. A good lesson for us as a national team in this preparation towards WAFCON. And we know now what to do. We know the caliber of players we are going to meet. We know what to go and work on. We are hoping for good and better preparation. We are hoping that the government and the federation will support us fully to prepare in time. Mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ va mĩtambo na Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Daniel Nzimandi, kũendeea ũtukũ wa kwaĩla. Bye bye. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, wĩona silikalĩ yaĩlĩte kwĩka ata kũmina mbũli ila syĩthĩĩtwe iũlua nduuthĩ syathĩnĩ kĩvathũkany'o na mũno sya kĩ-ũteti? Na ĩndĩ ũtũmani o ũmwe na mũndũ kwasya ngunzi isu itũmĩkaa kũlua nduuthĩ syĩthĩawa itũmĩtwe nĩ amwe ma ateti ala me mũlengonĩ wa silikalĩ. Kwoou ngunzi isu sya silikalĩ nĩtwonete imwe sya ngunzi iyĩthĩa ene nthĩ taoninĩ ya Ilovi, na iyasya itũmĩtwe nĩ amwe ma ateti ma silikalĩ. Kwoou ngunzi isu ikathela ĩla silikalĩ ĩkaasya ithele, nũndũ nĩsyo. Syĩtawa David Mwoe Mbithũka kuma Matu. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.